Sprawdź to. KLCK, a jak? Płyta 32, sprawdź to. Wychodzę temu naprzeciw, choć to prawie hipokryzja. Mówi Polak żyjąc w Anglii, ani bzdurna telewizja. Emigrację, lepsze życie, kurwa taka racja. Dostosuj się bądź wolny, Europy i islamizacja nadciąga jak tsunami, nie przetwarzaj na chata. Zróbmy powtórkę z Wiednia na wyznawcach Allaha. To koniec Europy, jeśli na to pozwolimy. Nigdy Polski nie oddamy, sami prędzej ją spalimy. Kopacz chyba odbiło, za co ona tak nas karci. Wydamy ją uchodźcom, może który ją zwałci. Że spójność Europy opartej na demokracji. Liczcie się z głosem ludu, a nie falą dewiacji. Poprawność polityczna do dupy z tą wartością. Chcecie liczyć na poparcie, liczy się z litością. Przyjdzie co do czego, to wejdą wam na głowę. Po czym zetną maczetą za zbyt małą zapomogę. Europo, otwórz oczy, nie daj zawinąć się w szmaty. Przestań liczyć swoje zyski i tylko spójrz na straty. Tylu ludzi krzyczy dosyć, nie chcemy tej dominacji. Donald i Jean-Claude do detronizacji. Europą broń tradycji, religii, obyczajów. Przestań pomagać obcym, ściągając ich do krajów, gdzie tylu ludzi chce bronić swoich racji. Europą zerwij łańcuch medialnej manipulacji. Gdzieś tam na świecie patrzą na nas i myślą: rządy z Brukseli więcej imigrantów wyślą. Destabilizacja krajów, panika wszechobecna. Przez Paryż całą Polskę, aż po krańce Doniecka. Z północy na południe nie zaznamy spokoju, jak Perry bagnet na broń. Za Polskę do boju, za Europę i tradycję. Wolność przede wszystkim, wyjdźmy na ulicę i zróbmy na nich czystki. Nacjonaliści, patrioci, zwykli ludzie. Kto mądry stanie w szeregu i za ojczyznę pójdzie. 7 dekad temu starczą wracali z boju. Oddawali swoje życie, by przyszłość żyła w spokoju. Co teraz z tego mamy, jak Europa się rozpada? Przez tych, co mieli jej bronić, tymczasem to zdrada. Nie dziwcie się rodakom, dopada ich irytacja przez pogwałcone prawo, jakim jest demokracja. Europo, otwórz oczy, nie daj zawinąć ci w szmaty. Przestań liczyć swoje zyski i tylko spójrz na straty. Tylu ludzi krzyczy dosyć, nie chcemy tej dominacji. Donald i Jean-Claude do detronizacji. Europą broń tradycji, religii, obyczajów. Przestań pomagać obcym, ściągać